Seigneur Tout-Puissant, sur tes apôtres tu envoyas le Saint-Esprit, faisons ta volonté qu'il ne s'éloigne pas de nous, mais renouvelle et illumine nos cœurs. Porte sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur, que ton esprit nous fasse goûter ce qui est droit, qui redresse ce qui dévie et réunisse ton peuple dispersé par le péché. Car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection à tout rempli de gloire, avec le Père et le Saint-Esprit, nous te louons. Si nous mourons avec le Christ, avec lui nous vivrons. Si nous souffrons avec le Christ, avec lui nous régnerons. Si nous mourons avec le Christ, avec lui nous vivrons. Si nous souffrons avec le Christ, avec lui nous régnerons. Nous portons en notre corps les souffrances de Jésus, afin que la vie de Jésus soit manifestée dans notre corps. Quoique vivants, nous sommes livrés à la mort, afin que la vie de Jésus fasse son œuvre en tous. Si nous mourons avec le Christ, avec lui nous vivrons. Si nous souffrons avec le Christ, avec lui nous régnerons. Que le Christ soit glorifié dans mon corps, soit que je vive, soit que je meure. Car pour moi, vivre c'est le Christ, et mourir représente un gain. Si nous mourons avec le Christ, avec lui nous vivrons. Si nous souffrons avec le Christ, avec lui nous régnerons. Psaume 118, strophe 11. Sans fin, je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Sans fin, je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Jusqu'au bout, mon âme ira pour ton salut. J'espère en ta parole. Jusqu'au bout mes yeux pour ta promesse. Quand pourras-tu consoler? Rendu pareil à une autre qu'on enfume, je n'oublie pas tes volontés. Combien seront les jours de ton serviteur? Quand jugeras-tu les persécuteurs? Des superbes me creusent les fosses à l'encontre de ta loi. Vérité, tous les hommes de moi. Quand le mensonge me persécute, On viendrait à bout de moi sur terre, sans que je laisse tes préceptes. selon ton amour, vérifie-moi.
Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Sans fin, je cherche ton salut, car j'espère en ta parole. Psaume 21. Venez la bénie de mon Père et recevez en héritage le royaume que j'ai ouvert pour vous par la mort et la croix. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné, loin de me sauver des paroles que je rugis? Le jour j'appelle, point de réponse, la nuit, point de silence pour moi. Et toi, pourtant, Dieu saint, qui habites les louanges d'Israël, en toi nos pères ont espéré, tu les as délivrés. Vers toi, quand ils grillaient, ils échappaient. En toi, ils espéraient jamais en vain. Et moi, vers non point homme, honte du genre humain, rebut du peuple. Tous ceux qui me voient me bafouent, ils ricanent et hochent la tête. Il s'est remis au Seigneur qui le libère, qui le délivre puisqu'il est son ami. C'est toi qui m'as tiré du sein, confié aux mamelles de ma mère. Sur tes genoux je fus jeté dès ma naissance, dès le sein de ma mère, c'est toi mon Dieu. Ne sois pas loin, proche et l'angoisse, pour moi point de secours. Des taureaux nombreux me cernent, les fortes bêtes de Basan m'encerclent. Contre moi bâille leur gueule, lion lacérant et rugissant. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se disloquent. Mon cœur est pareil à la cire, ils font au milieu de mes entrailles. Mon palais est sec comme un tesson, ma langue est collée à la mâchoire. Des chiens nombreux me cernent, une bande de vauriens m'assaille. Ils me percent les mains et les pieds et me couchent dans la poussière de la mort. Je peux compter tous les os, ces gens de toise me surveillent. Ils partagent entre mes habits et tirent au sort mon vêtement. Mais toi, Seigneur, ne sois pas loin, oh ma force, vite à mon aide. Délivre de l'épée mon âme, de la patte du chien mon unique. Sauve-moi de la gueule du lion, de la gorge du taureau ma pauvre âme. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.
J'annoncerai ton nom à mes frères. En pleine assemblée, je te louerai. Vous qui craignez Dieu, louez-le. Race de Jacob, glorifiez-le. Vous qui craignez Dieu, louez-le. Redoutez-le, race d'Israël. Car il n'a point méprisé, ni dédaigné la pauvreté du pauvre, Ni caché de lui sa face. Mais invoqué par lui, il écouta. c'est toi ma louange dans la grande assemblée. J'accomplirai les vœux devant ceux qui le craignent. Les pauvres mangeront et seront rassasiés. Ils loueront le Seigneur, ceux qui le cherchent. Que vive le cœur au siècle des siècles. La terre entière se souviendra et reviendra vers le Seigneur. Les familles des nations se prosterneront devant lui. Ô Seigneur, la royauté, ô Maître des nations. Devant lui se prosterneront tous les puissants de la terre. Devant lui se courberont ceux qui descendent à la poussière. Et mon âme vivra pour lui, ma race le servira. On annoncera le Seigneur aux âges à venir. Et sa justice aux peuples à naître. Telle est son œuvre. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Venez les bénir, mon Père, et recevez en héritage le royaume que j'ai ouvert pour vous. Par la mort et la croix. Cantique d'Osée, 13, page 326. Quand Éphraïm parlait, c'était la terreur, et pourtant il était grand en Israël. Mais il se rendit coupable avec Baal, car il s'est détourné de moi, son sauveur. Et maintenant ils pêchent encore, de leur argent ils se font des statues de fonte. Ce sont les idoles de leur invention, travail artisan que tout cela. Aussi seront-ils comme la rosée du matin, comme la rosée qui tôt se dissipe. Comme le fétu emporté loin de l'air, comme la fumée qui s'échappe par la fenêtre. Pourtant je suis l'Éternel, ton Dieu, le Créateur. Tu ne connais pas d'autre Dieu que moi. Et en dehors de moi, il n'est point de sauveur. Depuis toujours, je suis Dieu l'unique. Je t'ai fait paître au désert, au pays de la sécheresse. Je les ai fait paître et ils se sont rassasiés, mais leur cœur s'est durci et ils m'ont oublié. Aussi je serai pour eux comme un lion, et les chemins comme une panthère aux aguets. Je dénoncerai sur eux pour déchirer l'enveloppe de leur cœur, et ils reviendront à moi, leur Seigneur. Je les délivrerai de la puissance du mal, je les sauverai de la mort. Où est ta peste, ô mort? Sheol, où sont tes fléaux? Rendons gloire au Père
du père Quilici, dominicain, le temps du désert. La croix du Christ est le seul bois qui apporte le salut, le seul qu'il soit permis d'honorer, mais pas le bois dans lequel on taille les idoles. Le peuple au désert ne pouvait pas deviner tout cela. Les prophètes l'ont pressenti, mais seul celui qui est la parfaite image du Père, celui dont l'humanité réalise parfaitement la création à l'image de Dieu, pouvait le révéler. Et voilà que nous sommes associés à sa gloire. Car de même que nous avons porté l'image de l'homme terrestre, Adam, nous portons aussi l'image de l'homme céleste, le Christ. Nous ne sommes plus comme Moïse, qui devait se voiler la face pour cacher la lumière qui jaillissait de lui pour avoir vu Dieu. En nous, l'image primitive a été restaurée par l'Esprit Saint. Et nous tous qui, le visage découvert, réfléchissons comme en un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en cette même image, allant de gloire en gloire, comme de par le Seigneur qui est Esprit. Voilà où en est arrivé le plan de Dieu sur notre humanité, mais il ne s'arrête pas là, et ce qui nous est promis dépasse encore ce que nous avons déjà obtenu. C'est ce que l'Apocalypse décrit dans la Jérusalem céleste. Le trône de Dieu et de l'agneau sera dressé dans la ville, et les serviteurs de Dieu l'adoreront. Ils verront sa face, et son nom sera sur leur front. Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Seigneur de l'univers, toi qui vois les reins et les cœurs, c'est à toi que j'ai confié ma cause. Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Lecture du livre du prophète Jérémie. Moi, Jérémie, j'entends les calomnies de la foule. Dénoncez-les, dénoncez-le. Allons le dénoncer, celui-là, l'épouvante de tous côtés. Tous mes amis guettent mes faux pas. Ils disent, peut-être se laissera-t-il séduire. Nous réussirons et nous prendrons sur lui notre revanche. Mais le Seigneur est avec moi, tel un guerrier redoutable. Mes persécuteurs trébucheront, ils ne réussiront pas.
leur défaite les couvrira de honte, d'une confusion éternelle, inoubliable. Seigneur de l'univers, toi qui scrutes l'homme juste, toi qui vois les reins et les cœurs, fais-moi voir la revanche que tu leur infligeras, car c'est à toi que j'ai remis ma cause. Chantez le Seigneur, louez le Seigneur, il a délivré le malheureux de la main des méchants. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Gloire à toi, Seigneur, louange à toi. Une plainte de Jérémie. Encore une plainte de Jérémie, serait-on tenté de dire, et ce n'est pas sans raison que le langage courant en a tiré le mot de jérémiade. Encore des ennemis, des calomnies, et même ici de faux amis qui s'acharnent sur l'innocent. Encore une supplication vers Dieu, le seul recours. Encore un appel à la justice, à la revanche, qui renvoie l'image d'un Dieu guerrier, juste mais impitoyable. On distingue, certes, et jusqu'en cet excès de mal, tout ce qui en Jérémie préfigure Jésus, lui aussi en but au calomniateur qui le traite de posséder, lui la sagesse de Dieu. Jésus guetté par tous ceux qui attendent ou cherchent à provoquer ses faux pas. Il cherchait à s'emparer d'une de ses paroles. Jésus abandonné, trahi lui aussi même par ses amis. Mais on mesure aussi tout l'écart entre l'image que Jérémie se fait du Dieu qu'il sert et la connaissance que Jésus a de son Père. Tout l'écart entre la puissance de Dieu que Jérémie ne sait qu'assimiler à celle d'un guerrier redoutable dont on attend qu'il mette en fuite les ennemis, et la force du Dieu de Jésus-Christ qui se manifeste non par le désir de fuir ou de venger le complot, mais de choisir librement de le laisser aller à son terme. Force de la faiblesse épousée, consentie, qui ne fuit pas la mort, mais accepte de s'y enfoncer. À la passion subie par Jérémie répond la passion volontaire de Jésus, choisie et traversée par compassion. Et la revanche de Dieu qu'appelle le prophète ne couvre pas ses ennemis de honte, mais les recouvre de pardon. Mais cependant, déjà, tel un ray de lumière dans les ténèbres, la plainte de Jérémie soudain se transmue en louange. Il implorait le Seigneur de lui faire voir sa revanche au futur, et dans le même mouvement, il le chante, il le loue au présent, car il a délivré au passé le malheureux de la main des méchants. Comme si, avant même que Jérémie ait formulé sa prière et articulé sa supplication, la prévenance du Seigneur, déjà, l'avait exaucé. Ce basculement soudain de la détresse à l'allégresse, cette certitude intérieure au-delà de tout raisonnement, d'où Jérémie les tenait-il? D'une longue fréquentation des Écritures sans doute, d'une intimité avec le Seigneur, croissant au long d'une vie obéissante, fidèle à la mission reçue, malgré les incompréhensions et les vicissitudes, qui lui ont appris pas à pas que le Seigneur qu'il sert est un Dieu de délivrance, attentif à la voix du petit et du pauvre, sans pouvoir cependant encore envisager l'inimaginable, l'impossible, quand Jésus, Dieu se fait le plus petit et le plus pauvre, le plus faible et le plus souffrant, pour prendre sur lui le mal et en délivrer celui qui le commet comme celui qui le subit. Au long des jours saints qui approchent, nous allons suivre Jésus, devenu l'homme des douleurs, jusqu'en sa mort et sa descente au profond de nos enfers, pour qu'au matin de Pâques, dans la joie du premier jour d'éternité, éclate notre louange, chantez le Seigneur, louez le Seigneur, il nous a délivrés, il nous a tous délivrés.
qui sont dans la rue, qu'ils puissent trouver des personnes qui les aident et les soutiennent. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, aie pitié de toutes les personnes isolées, âgées ou malades, qu'elles puissent trouver des personnes aimantes qui les visitent. Seigneur, souviens-toi. Seigneur, aie pitié de toutes les personnes persécutées, qu'elles puissent trouver justice, paix et réconfort sur leur route. Seigneur, souviens-toi. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Pardonne, Seigneur, les torts de ton peuple, puisque notre faiblesse nous a rendus captifs du péché, que ta tendresse nous en délivre. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est
toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein,